Kila kiri kaunti Muturi ya Tharaka Nithi anande akari bara bomba kwithwa bakiriga akui na Nithi Bridge bombite kwithwa bagichumi na kwithirwa bakiuga ni banogetwe ni mawira neja rais kwithirwa akiuga akababwithiria daraja ya Nithi anande bakiaria baguoko kagita ni bombite kwithirwa bakirwa wirane bu indi mwanka nande uti wirane bomba kwithirwa bukiuyurwa na nkoroki ni bombite kwithirwa bakimeneria rais Ruto na thirikari yao nontu wa kwithirwa kwa kagita igita ntere mwanya mwanya aja Kenya na kinya kaunti iu na kwithirwa ikibaira ikatigira ikugwithia mantu ya kana yara yangi indi mwanka nandi miaka kaitite kwithirwa ikithira tumba kwithirwa tugita kirithurano bingi na batomba kwithirwa bakithithia kinya untu buriku. Tractors amwe na marori kuonekana igikinya ndagachani ya Nithi na kuonekana antu mitandaoni bakiuga trakta ino amwe na rori icha gwaka ndagacha ino kairi indi indiungite ntere ino kwigua bura bara batwire karibu na ndagacha ino ya Nithi bakuga ara baingi bago bonekanite kwaga gwitigia ati thirikari ya Kenya Kwanza igaka ndagacha ino kairi. Tunawashukuru sana Kindiki na Ruto, kama itakuwa ya kweli wanaitengeneza. Tunawashukuru sana kwa kufikiria. Unajua wamefikiria na kufikiria, hatujasema wamefanya, ni kufikiria wamefikiria. Hakuna mahali imeanziwa, ni beacon tu naona zimewekwa. Ninashukuru serikali yetu kwa sababu ya kuleta hiyo matrakta hapo Nithi. Bakiuga batiĩtĩgia rais William Ruto hamwe na munini wake Profesa Kithure Kindiki indi nwanga bakona ndagacha ino yambĩrĩtie gwakwa indi ti kũreterwo matrakta bantu agu. Sasa isipokuwa sasa tungojee tuone, hata sasa hatumuamini sababu tunajua yeye anaweza kuwa anakuja kupiga na hii kampeni, alafu kampeni ikiisha matrakta zibebwe sasa ziende zote. Haya vitu amemwaga, hatujaanza kuona hiyo kazi ikitendeka, na hiyo ndio kitu tunangoja, na tunawaambia ukweli mchana, saa hii ni saa 6, tunawaambia saa 6 ya leo ya kwamba kama hiyo bridge haitaendelea na tuone ukweli inaendelea, kusema ukweli wasitungoje. Hiyo saina ilikuwa hapo, walikaa hapo wiki moja. Sasa tuanze tuone kazi imeendelea, sio atuambie ni mwaka ujao, ni mwaka huu tuanze saa hii. Wiki hiyo ingine tuone watu wanaendelea kutengeneza barabara. Tuseme tumeanza kuona matunda, lakini ni yenye bado hatujaweka tiki. Tuseme hiyo kitu inaendelea kwa sababu serikali yenyewe yenye tuko nayo yenye tulichagua asubuhi na mapema ni serikali ya kuongea bila matendo. Tuko ndani ya serikali ya kuongea bila matendo. Tuko ndani ya serikali ya kudanganya mwananchi wa kawaida. Bakiruta mukana umunene kiri rais William Ruto kurega kumitumira gisiasa nontu ibanogetwe mawirane mathirikari maria matakinyaga. Sasa isikue ni siasa, itutengenezee hiyo barabara na haraka sana, kwa sababu watu wengi sana imeua watu wengi sana kutoka Meru, Kenya nzima watu wanakufa hapo sana. Ni sawa, tumeona matractors ziko, tunawaomba isikue siasa, isikue ni ile ya kuleta matractors, lakini warudi watafute hizi magari kubwa zinaitwa aje wa kubeba baadaye. Kusema ukweli, hii Nithi imekuwa ya kupiga kampeni. Hata Ruto mwenyewe amekuwa wa kupiga kampeni na hii barabara, sababu raundi ya kwanza alikuwa ametuambia tumpatie miezi ya kwanza 6. Sasa sisi wakazi wa Mitheru hatuamini huyo Ruto, sababu tunaona hii ni mwaka ya mwisho ya kazi. Unajua mwaka wa mwisho tunaamini yeye ndiye amekuja kupiga kampeni na hii barabara. Ara indi muthiani baugite wona yambiria gwakwa mbeu mbithi bantere inu ibo babatiri kunenkerwa wira bantu agu. Basiende kutafuta watu pande ingine, wakuye watafute watu hapa Mitheru watengeneze hiyo barabara, kwa sababu tuko na vijana mingi sana wanaosha hiyo gari, wanakaa kwa car wash, watengeneze hiyo barabara. Mimi ningetaka vijana wa huku, wazee wetu, kwa sababu tuko na wazee na si wazee wako kazi, hawako kazi. So tungeomba hiyo serikali, hata hivyo wanasema mtu akuwe na SHA, akuwe na NSSF, akuwe na sijui na nini. Wameanza tu kuongeza mavitu zingine hata hatuelewi. Ile tu ya kutupa wenye wako karibu na hiyo bridge wakuwe kwa kazi. Tunataka hii barabara iandike vijana wetu. Na isikuwe ati kijana ataenda hapo kuandikwa 500. Sasa 500 atakula 500, Hata sijui atatembea na hiyo 500. Tunataka kama ni kijana andikwe ngiri 1 na 200 na isikuwe na broker, sababu mabroker watakuja hapo wengi sana. Nataka kuambia serikali ya Rais William Ruto, hizi tractors zimekuja hapa, zisipewe watu wengine kazi, zipewe watu wa wapi hapa. Kama ni barabara isikuwe ni siasa tunafanya na barabara. Kwanza tunataka kuona ile kitu mtafanya, hata kama ni serikali au tuombe kura na barabara, tunataka kuona of which it's a so-called infrastructure, we don't recall about whatever the way. Ngiripotera Nyambene TV kuma ndagacani ya Nithi mbita murimi wa mbogo. Nenkuregera riboti.